Tekrar. Gül TV'de Naz var. Merhaba arkadaşlar. Bugün Gül TV'de inanılmaz şekilde Prenses Anna sürpriz yumurtası kuruyor. Bu yumurtayı oyun hamurundan kendim yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi yumurtayı soyacağız. Ve içinde neler var? Konuş da. Birlikte bakacağız. Evet, yumurtayı soymaya saçlardan başlayalım. Evet, Prenses Anna'yı Karlar Ülkesi filminden tanıyorsunuzdur. Kendisi bir kız kardeşe sahip. Adı Elsa. Balo var filminde anlatmışımdan. Sonra baloda Elsa'yı kraliçe seçiyorlar. Anna'yı prenses seçiyorlar. Şimdi o güzel ağzına alıyorum. Şöyle koyalım pembelerimizi. Turuncu gitsin şuraya. Şöyle. Evet. Anlatmaya devam. Ve soymaya. Evet. Prenses Anna çok güzel ve çok sevimli bir karakter. Filmde. Ama sonunda filmin bazı böyle kalbi donuyor falan. Şimdi yumurtayı soyuyoruz. Şimdi şu son parçalarımızı da aldıktan sonra şimdi sarıları bir kenara, mavileri bir kenara koyalım. Çünkü karışmasın, kurumasın diye. Biz de farklı kendi turuncularına, sarılarına, sonra pembelerine koyalım. Arkadaşlar, şimdi Gül TV yapmıştım. Benim TV'min adı çünkü Gül TV. Çünkü gülleri çok seviyorum. Şöyle bir ben bakmış. Şöyle bunları buraya koyalım. Ya da şöyle koyduk mu? Mavileri de koyalım. Tamam. Sarımız düşmesin. Şöyle. Evet. Şöyle. Hadi artık, tamam artık aç. Sabırsızlanıyor herkes. Şimdi herkes sabırsızlanıyorsa bu yumurtamızı tamamen soyacağız. Şimdi herkes hazır mı? O zaman başlıyoruz. Bakalım
bu yumurtalardan çıkacak. Sonra topla. Tamam, sonra topla artık. Sonra topla. Aç artık. Herkes görsün artık. Çok sabırsızlandı insanlar. Onları sonra topla artık. Şimdi şöyle yumurtamızdaki oyuncakları inceleyelim. Bakalım bu yumurtaların içinden ne çıkacak? Evet, hiç beklemeden bu yumurtayı açıyorum. Oo. Şimdi şu güzel simli rujla başlıyorum. Çok güzel simleri var. En sevdiğim renk de pembe, kırmızı. Çok güzelmiş. Harika. Ona benzer ama gerçekten pembe çok güzel durur. Onu kenara koyuyorum. Oo, başka neler var acaba? Oo, parfüm. Bunun kapağı açılmıyor mu? Galiba yapışmış. Neyse. Güzel pembe çiçeği, simleri, pembe, yani mor pembesiyle gerçekten çok tatlı bir model yapmışlar. Evet, onu da kenara koydum. Şimdi bu rujla başlıyorum. Bu Wings'in ruju mu galiba? Evet. Çünkü Wings çıkartması var. Bunun kapağı var ama pembe bir ruj, çok sevindim. Anna'nın rujuna benzer, çok güzel bir ruj. Şimdi de çok ilginç, çok model bir tasarım bu. Çok güzelmiş. Onu da kenara koydum rujun yanına. Ve son oyuncağımız gene bir parfüm. Bu açılabiliyor. O yapıştırılmamış. Çok güzel. Diğer parfümle yan yana gelsin. Birlikte oynuyorlar. Çok güzel bir. Şöyle koyalım. Hadi. Evet arkadaşlar. Dev sürpriz yumurtamızdan, yani dev Anna sürpriz yumurtamızdan birbirinden eğlenceli makyaj seti oyuncaklarımız çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hadi size selam söylüyorum. Gül TV'den bana mesajlar ya da yorumlar gönderebilirsiniz. Hadi öptüm.